ရခိုင်ပြည်နယ် မြို့တော်စစ်တွေအခြေစိုက် စစ်ကောင်စီတပ်စခန်းတွေကို အာရက္ခတပ်တော် AA က အခုရက်ပိုင်းအတွင်းမှာ ဇက် Bormar Arkanor Mog ziín asé, iínottú de asé Rohingya Musolmanoré dók di ar de asé zulum gorí adot óiye dé. Ehón de asé Bangladecór bordarottú ziín Bangladecór Musolman ókkol asé, iíne Mas Ogaira Saccó Daila Motor bordarottú koros goijjé buli hoi, taráre yó dóri nizai zulum gorí gorí de asé, lasthi kessú kessú Bangladecór sorkaror átor mazé gosái didde, éilla kessú hóbor añí onoráre hoiyúm. Aró de asé, Bormar mazé hoila larái solé soón, Kecambreni Cokrunune buli hoi ziyán toón asé, yiánor uggwá Muku Luwa buli hoi fara asé. Yiánor mazé gelda haliya bagi loi militeri loi larái óiye dé héçe, militerir torottú peleng loi hámla goijjé dé ekkuar mazé, Seirun dattahana ókkol ekkuar dóci félaiye peleng loi hámla gorí, éilla kessú hóbor. Arekkán de asé, Mogwe Dhengor Palun Celuwa buli hoiyóre asé, yiánottu beci zobordos larái óiye, yiánor babute hoiyúm añí onoráre. Oinno oinno estetot larái solér, Arkanot, iín beggún milaiyóre onoráre céc forzonto incállah hoiyúm. Toi onorár hañsé hámica ekkán rikuwes goróm de, faille mor buraburi murubbi ókkole sai farban céar gorí diba, faille céc forzonto sáte táko. Tobe onorá soón, Arkanor mazé Mog iínottú himmot hontú óiye hoilé Rohingyare zulum gorí, militariye zeéñtte niki tarár bóinan, tarár zíyan biya goijjé, tará de asé bol de félaiye. Toi itaráttú himmot óigiyoi militari átiyar ókkolor bol faiyóre de asé Rohingya ókkolore zeilla mone hoó héilla de asé homki domki di zulum ókkol goijjé dé onorá háyat bór dekí aiyór. Toi ehán tok ki añáráttu decóttu aái zagói foijjé tará zulumor cikar óiye dé. Toi ehón de asé Mog bagire de asé militariye 14wán toón eéñtte de félaiye. Toi yá zaiyóre aikkabar uzu larái goróiya kualat diriya. Toi ehón itará honó Mog ókkol héngori border honó siné de no, tará de asé kessú ehón border bordere check post or mazé Mog bagi ókkol goillé. Toi Bangladecór ziín Tennafor elaka loi Musolman ókkol asé, íinottú ódode Rohingyar dóil. Itaráttu de asé Bangladecór híinore yó dók di zulum gorí dóri fodai goríbolla ham íbar tal cúru goijjé. Toi yiántu onorá dekór e bosóror bútore, 25 sal, 26 salor bútore de asé, hodún Bangladecór gorib gonda bái, héilla bái aindóre de asé, mas saite giyé de héçe dóri dóri niyói de. Aijjó foijjonto kessú kessú bái ain Bangladecór bái ain ókkol de asé, Bormar de asé, garator mazé fori dekké de dari dói dur dur óiye hoódde. Héilla zulumot. Toi yiántu yó de asé héilla Bangladecór bái ain kessú mas saite giyé de border loiyóre, Arkanor border koros goijjé, héilla hoi de asé, hékule faraiyé buli hoi, hoi de asé, Mogor state ókkol, Mog bagir state ókkole aiyóre de asé, itarare 900 dóriyóre kini dagói. Nizaiyóre, ze dú zulum gorár fore, e dú zulum ókkol goré. Añárar Arkanor Musolmanore zeéilla goijjé, héilla zulum ókkol gorí, lastik de asé, Bangladecór sorkarore dhakiyóre gosái de. 24 zon Bangladecór bái ain gorib gonda dóri félai, toi tura mura gom gólai gólai Bangladec loi gelda ailla 24 zon gosái diyé. Toi gosái diyé de híinor de asé tip sain loiyóre, tuáñrare añára zulum goijjí né, fólana goijjí né, dosana goijjí né, héen gorí de asé, no goró hoi, tip sain loiyóre de asé, ki goré, tarare ekule far gorai de. Toi yián de asé, añárar Bangladecór ziín añárare sára diyé de sorkar asé, iínottú de asé, Mog bagi iínore ekdom bol no don accíl. Ekdin de asé yián zula foi zaiboi, beci muckilor thaim aibó. Mog iínore de asé tuáñra border loiyóre, eilla bol donor zoriya. Iíne de asé ar din gar uore uçíbo. Zindigir mazé añárar Bangladecór bái aindóre hoóidde, zindigir mazé e Rohingyaye onoráre, onorár ulda zaiyóre honódin onorár biyadobi no goríbo de yián añáráttu habos fona loi faribá. Kiyólla añára Rohingyaye munikor naformani no goré. Onorá añáráre sára diyó, onorá añárar Allar hukume, Allar usila, Allaye onoráre usila banaiyóre de asé añáráre decór mazé asróy diyó, añárar jan bocit diyó, toi de asé añáráre fottí ekkánor mazé tuáñra sóoilló, hábaiyó, lobaiyó. Kintu eén no buzíba de añára e kemfor mazé 100 bosór rakí dileyó, onottor mazé añára Rohingya bái ainde Bangladec loi tanatani no goríbo, onorá añáráre mari félai faribá de, toó onorár uzu suk tuli no saibó de yián 100% or mazé 100% biccác gorí faribá. Kintu onorá ze Mog bagi iíne de asé añárar Bangladecór gorib gonda bái aindóre, iínore goillé añáráttu Samfure, Rohingyare goillé zeddúr no foribó heddúr Bangladecór gúnore zulum goillé Samfure. Kiyólla iíne de asé añáráre asróy diyóre añárar jan basaiyé de héilla hodún bái ain. Toi añárar Bangladecór sorkare iínoré bol no dibó de yían añáráttu acá lage. Kiyólla iín ekkale onorálla bóli daáñc bonibó. Toi arekkán hóbor ziyán hoóir, Keccan Brenir ziyán de asé, Cokru Nune buli hoi asé, yiánor ekká Muku Ruwa buli hoi fara asé, yiánor mazé gelde aliya militeri loi de asé, bagi loi, tolera fuli beci zobordos lorai óiye. Toi militeri yó Allar gozob foijjé iínottú, kiyólla hoilé iíne de asé, foóila cánti de accíl de yala, beci luni zuzin, hom koum accíl, de asé, Ciyang Kecangor óite, añára Ruáingar óite, beggúnor beci zulum ókkol goijjé, maiyafuaindóre beci ref ókkol goijjé. Toi itará ya gom óiliyo, kintu de asé Allaye híinor giya sáza taráre di za. Ehón de asé beci zat ókkol, beci guruf ói giyói, Bormár mazé lorai gorédde. Guruf iínor zoriya de asé militeri sórar ati aái no faredde. Toi lamattú lorai gorí no faille ítara peleng loi hámla goijjé de, héçe de asé, Muku Ruwa hoóde yiánor mazé boro ekkán seirung asé, seirung guça de asé, peleng loi hámla gorí ere dóngco gorí félaiye, gari tari dua. Toi manúic hodún moijjé, hodún dheer óiye yián de asé, attíssa no zana. Toi aró de asé, Muggu Eran ziyán hoó, yiánor mazé ekkán boro fara, yiánot zobordos lorai óiye, militeri de asé direct 2000 foijjonto gari loi uiththé. Te héçe yó beci lorai óiye, lorai óiye de héçe ulda tolera fui zi héilla oinno bagi ókkol asé, héçe Muggu Eranor, KNLA buli hoiyé de guruf, itará loi lorai óiye de héçe, militeri mori giyói, militerir átiyar só, héilla háñt só nize bade bidiyor mazé duniyar moddé dahár. Toi militeriye ekkán zaga mazé nain gorédde añára no dekír. Hóboror mazé misá hotá hoilé fari hín de bái. Kintu bagi ókkol tará beci mehénnot gorí ere kucíc gorér. Ek kale de asé Bormá yián de asé háñt tukura, 14 tukura óibo fán lage. Toi añárar hálot to kiyó Allah bade kiyó no zane, kintu añárar dec añárattú kucíc gorí loibálla ki gora foribó, beggúnottú ettefak ówa foribó añárar báiyaindóttu. Noóile añárar dec añára no faiyúm, ar zone hábai dile háiballa acá goille zindigi to añára soli no faiyúm. Zarin te mehénnot gorí kucíc gora foribó. Te arekkán hóbor ziyán de asé, onoráre hoiyúm hoiyí, yián óilde ehón Copru mazé aziya beci maramari óiye, ar de asé Copru, ar de asé Irauddi loi, ziyán de asé Arkanor border loi zaga asé, yiánor mazé beci maramari óiye, hér de asé Borma sorkaror torfóttu peleng loi, drone loi ere, Mogor base ókkolor mazé hoçé gáñthi asé, Mog bagir héinla héinla sai sai ere beci zobordos hámla goijjé, kintu Tendue Polowa Aikka Foto héinla zobordos hámla gorér. Toi intú de asé Mog bagi aró kessú zaga ókkol de asé, ulda militerir átot accíl de, kintu tinnán toónottú beci cálai félaiye buli hoó, aró de asé ítara cóña gorér. Toi arekkán hóbor de asé, ehón Moge de asé, ze Mog bagi ókkol asé, ítara Arkanor mazé musolman asé de, iínoré beci bálai dahár, tará de asé sóiyi bisar goróiya dahár. Daháiyor de asé ehón añárar Ruáingga maa bóinain ókkol Mog bagir mazé hamot golér. Golér de golér, maiyafuain ó golér, morotfuain ó golér. Toi aziya de asé Arkan Clean buli hoiyóre de asé ekkán nam di, Arkanoré saf gorér buli hoó. Decót óite ULA zibá party sai sere asé, itará loi só miliyóre, héçe de asé Arkan zin giya town ókkol azab ói giyói, héilla rasta ókkol hóraf ói giyói, manúic ókkol loi loi de asé saf gora cúru goijjé. Te hóbor gán onorálla buli batta gorí ainnom, faille mor bura buri murubbi ókkole sai farban share gorí diba. Hóbor gán dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.